Leikashiya ngasotnaobing, iwui amingna KK Kaping, aja khararchan akha eina nganāngarumsa. Khararchan himang nganāngarumlaga, iwui channel li nathum katharna jiakha subscribe sāmihaolu, bell icon chi mamalailāklu. Ina video update sā kachida nathumli iwui video samphangmira. Atam akhali awunga akha leisai. Awui atamliva a hi mathālāk eina mungkahai awunga akhana. A hi ara sārman manhaoda, awui asā ara munghaoda, a hi awui naomayarali, awui awungawui pamkhong, awungawui apam chi ali haimilaga, ali soplaga, a hi apam ngateilāk eina, thāda silent sālāk eina, thāda chingri kahai apam chili vāpamngaihaoda, ana decide sāhaowa, i hi ngateihāng eina, ngateihāng kahai apam chili vāpamhaora da. Chikathā atam tharan, a hi awui awungawui, a hi ngalā mati khui jina awunga hi. Awui apreiva mati lei jina. Chieina a hi hop sālāk eina, as i hi sālaira. Chieina iwui asālamli, i hi ipreivali vāngasopam, ipreivali hokhuilaga vāngasopamhaora da, ipreiva khamatepali vāhokhuilaga vāngasopam, hokhuilaga vāngasopamhaora da a hi machuk jina. Chieina a hi ngayāshong machuk machuklaga a hi, thākha preiva kakathumpali kathāda hāngra, kakhanepali kathāda hāngra, akhapa chiva haihaolu, first pa chiva, thāda aliva chākham leishi jina chang. Chieina ana machuk machuklaga ngathorshong hi thuilaga, apreiva khamatepa hili ana leishilāka. Awui akharar atamli ana kakhuiya preiva khamate hina. Preivapa hiva khanguila nguilākfa jina. Ana awui asāram khuihaoda chang. Chieina ana awungapa hina vākhangahān atam tharan, i hi ngateilāk kahai apam, chingri kahai apam chili vāpamngai, chieina na ili ngasoda vāhaosa. Iwui mirin ara masāngla tanghaora, masāngla i kathi atam rāhaira, chieina ili vāngasola vāpamsa, ili sheba vāsāmilu da kahāng atam tharan, awungawui apreiva khamatepa hina khi ngahānkāmhaoda, awunga, iva nguilākfuya, chieina iva nali ngasoda nawui apam chili mavārarmara, hili pamsa jiakha i nali ngasopamra, kha i nali mangasovārarmara. I hili pamngaimeiya, plus i hili ngasotnaobing leidalei, hili shimkhur mibing leidalei, chieina i athumli leishina, chieina i nali mangasovārarmara. Kha nana i ringda leilaga iwui vangva, ina kapopo katong sāmi, ina ningkachāng katong sāmi. Kha i aja nali mangasovārarmara da hānga. Awunga hi ringphālākthu, ningchotnaowa, ningsainaowa. Chieina a hi, awunga hi chieina shoklaga, apreiva kakathumpali vālaga ana vāngahān jina. Same question vāngahān chieina, apreiva kakathumpa hina khi ngahānkāmhaoda, awunga, na hiwui apamwui eina zatthuihaiakha, i ngatei khangatei shim pānhaora. I khangatei mili futhuihaora. Kha na hili pamra jiakha i nali ngasopamra. Kha na hiwui eina ngateida zatthuihaora jiakha i nali mangasovārarmara, i hilila mapamrarmara, kateili mi kateiwui preiva ngasāhaora da hānga. Chieina awunga hi malungvātnaowa, kha ana, awui malungvāt sālala ana thāda control sākhuilaga, chiwui eina zatthui, zatshokra. Chieina apreiva kakhanepali vāngahānra da vāzang chieina, apreiva kakhanelila same question vāngahānra. Chieina apreiva kakhanepa hina ngahānkāya. Nana awunga sāda mungda leilakhava, ina nawui thāda mashun makhui kakhuiliva ina nali ngachon mashona, ina sākathei iwui kathem chi ngachon shona. Kha ajava i nali ngasoda mavārarmara, i nali sheba masārarmara, kha na hili pamra jiakha i nali ngachon shona, i nawui ngasāshona da hānga. Chieina na chili vālaga na thihaiakha, nawui vangva ina mathālāk eina service khuimira, nawui ngasotnaobingli hokhuimira, ramli, khali katongli hokhuilaga nawui service mathān sāmira, nawui chikhur chi mathān sāmira da hānga. Awunga hi maringphālākthuwa, disappointed sāhaowa. Awui apreiva khamatepali, kakathumpali, kakhanepalila. Chieina ana awui chi, apreiva kakhanewui shim eina zatshok chieina, apreiva awui first wife pa hi awui khamongli nganinglaga awungali hoya. Awungali, awunga, nawui vākhavai apam chili, nana vākhangai apam chili, i nali ngasoda vāra. Na mathila katamda ina sheba sāmira da ana hānga. Chieina awungapa hi apreiva first wife li yangkālaga, leishinaowa, kachapla chaphaowa. Khiwuivang eina khala jiakha awunga hina mathālāk eina ali mayangmi jina. Awui kasamchonna mathālāk sāmana, phasāla thāda kaothiknao eina yang, ngazanlāk eina apreiva hi leisai. Chieina awunga hi maringphālākthu, awui shimla mamathāthu yang. Anala chākham leishitu, ana second, third, fourth, last pali leishithuihao. Chithāhaida awunga hi maringphālāk eina thāda ngavamkhuilaga chaphaowa. Leikashiya ngasotnaobing, khararchan hili ithum tamkhui khavai tarākha leiya, kha ina hāngkhangaiva main va khikhala jiakha, awungawui apreiva mati hi, hili ithum yangsakngaiya. Hi apreiva mati hina ithumwui mirin hi chitheiya. First wife pa hina hānga, i nali mangso vārarmara, iwui shimkhur, iwui ngasotnaobing hili leidalei, iva nganuilākfui da hānga. Ana awungawui last wife sāhaoda a hi nganuilāk sāya. Chieina i nali mangso vārarmara, nawui asālam shong i nali mangso vārarmara, nawui mirin khangachangli sheba masārarmara da hānghaowa. Hi ithumli tarākha eina chitheiya, ithumwui phasā hi chang. Ithumwui phasā hi, ina thihaora kaji atam tharan, phasā hi ithumli mangso vāmara dei. Ithumna haircut tarākha eina sāsālala ya, amai tarākha eina thāda face wash sanglaga, any spa li vāla vāsālaga, kuisang chichaplaga, dress khamathā sanglaga, thāda parlour kathāli vā, ithum phasā vang khikhi masākhala jin da ya. Kayākha sāsālala, ithum thihaora kaji atam tharan, no. Ithum mangso vārarmara. First wife na hāng, i nali mangso vārarmara da. Ana manā sāhaowa. Second wife pa hina, awunga na hiwui eina zatthuihaiakha, hiwui eina na kānthuihaiakha, hiwui eina na khangatei apam vāpamhaiakha, ina i khangateiwui apreiva sāhaora da hāngda ya. I futhuihaora da hāngda ya. I nali sheba masārarmara da ya. Nali nawui apam mangso vārarmara da hāng ya. Hi khikhala jiakha ithumwui okathuiwui lan, sinā lupā gari, ithumwui shim hi, hi chitheimi, ithumwui second wife hi. Ina thihaiakha, okathui eina kānthuihaiakha, iwui mobile, iwui sinā, iwui lupā lan hi mi kateiwui ngasāthuihaora. I kateiwui ngasāthuihaora, kateiwui ngasāthuihaora da hāngda. Kateiwui ngasā, for example, nawui achonwui, ameiwui, khongnainaowui, ramwui ngasā, mi kateiwui ngasāthuihaona jin chang, nana singsā, ina singsā, iwui leida khalei. First wife pa china, awunga even nali khangachon vangachon shonna, nawui awunga mungda leilaga, nana mashun makhui kakhui atam tharan ina nali ngachonshonna. Kha aja i mangachonrarmara, nali ngasotpamrarmara, nawui asāram shong nali mangsopamrarmara, na thihaora kaji atam nali mayangsangrar mara. Kha, na thihaisākha, ina nawui vang khi sāmira da, ina nawui vang service khuimira, tarākha sāmira da hāngda. Hi ithum shimkhurwuibingna. Iwui nawui shimkhurbingli chitheiya. Khiwuivang eina khala jiakha, iwui shim, na thihaora, i thihaora kaji atamli shimkhurla ithumli mangso vārarmara. Iwui nawui shimkhurla nali ili mangso vārarmara. Athumla hāngra, bye bye. Kha service mathā eina khuimira, hi khipā long khala jiakha, ithumwui shimkhur, apreiva, amei ngarā, achon ngarā, ramnaobing hina. First wife pa hi. Khamate pa hi first, sorry, second wife pa china. Ara first wife pa hi khipākhala jiakha, first wife pa hi ithumwui manglāna. Ana hānga, i nali ngasovāra, nawui zatkhavai apamli vāra, i nali sheba sāmira kaji pa hi. Awui first wife, ithumwui first, awungawui first wife, ithumwui precious manglāna. Na i thihaiakha, ithumna ngasozatni kaji, ngasovāni kaji, kazingramli ngasovāni kaji chi hi, khikhala jiakha, ithumwui manglāna, manglā. Manglāwui vangla, ithum free of cost eina ithumli manglā hi samphang china, ithumli hi maraisārhaoda, yang, manglā hi free of cost sāhaoda ithum aphei nai tonghaoda. Manglāwui vangla, zatmisālu. Kasanchon mi, kasanchon hi ngavaimisa. Awui vangla sinā teokha romisa. Awui vangla shim teokha thāda shammisa. Naoda ithum hi awungawui thāda mavaishikhavai, machapkhavai, chang. Leishi yangsangnaobing, khararchan hi nathumna ningsanglāk eina nganāmi vang ningshilāk haira, iwui next video li samphangluinaosa. Chishi rāra leiya. Okathui hi, hivakla, hivakla, raisākhavai mang zatda khaleina yang. Hithāda atam tharan, na i hi machukkhuikhavai leida leiya. Machukkakhui atam rāhaira kaji hi hāngngaiya. Samphangluinaosa iwui next video li. Bye. Samphangranglakha, take care. Bye bye.